Aolep ilo rainin Irooj, kōṃṃan bwe kōmin aolep rej ban kōjeraaṃṃan in aṃ Anij. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok ilo service in aṃ Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin free, kōmin anemkwōj, kōmin meḷọkḷọk men otemjej Irooj ñan kaiboojoj aṃ Anij. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij jab kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt Anij, kōm kōṇaan kile Jetōb eo aṃ Anij. Pād ippem ilo rainin ilo service in karuo aṃ Irooj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar, jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah, kabuñ. Jesus. Eñin aṃ kōṇaan. Help of the sick. Help of the sick ko Irooj. Kwōj juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan ṃwiin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Eḷap aṃ tōl ko Irooj. Kwōj juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan ṃwiin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men epen kōn e. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jerọwiwi. Aṃ jerọwiwi. Aṃ jerọwiwi. O Irooj, aṃ jerọwiwi. Libokbok kōn bōtōktōk in. Aṃ jerọwiwi. O Irooj. Bar juon ippān eḷap tōl jek. Eḷap aṃ tōl ko Irooj. Kwōj juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan ṃwiin dān ko reḷap Irooj. O, jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jerọwiwi. Aṃ jerọwiwi. Aṃ jerọwiwi. O Irooj, aṃ jerọwiwi. Come on, church. Aṃ jerọwiwi. Libokbok kōn bōtōktōk in. Aṃ jerọwiwi. O Irooj. Irooj keememej jilkinṃaad. Irooj keememej armej ro aṃ. Keememej ro nejim. Keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ. Keememej ro nejim. Keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ. Keememej ro nejim. Keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jerọwiwi. Aṃ jerọwiwi. Aṃ jerọwiwi. O Irooj. Aṃ jerọwiwi. Libokbok kōn bōtōktōk in. Aṃ jerọwiwi. O Irooj. Keememej. Irooj keememej armej ro aṃ. Keememej ro nejim. Keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ. Keememej ro nejim. Keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Keememej. Irooj keememej armej ro aṃ. Keememej ro nejim. Keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jerọwiwi. Aṃ jeḷā im laḷ. Aṃ jeḷā im laḷ, O Irooj. Aṃ jeḷā im laḷ. Aṃ jeḷā im laḷ, O Irooj. Hallelujah, kabbweer. Hallelujah. Innām kōn aō bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, kūr ñan etan, bwe en ṃaak ioon aolep laḷ, en laṃōj bwe ña ij anemkwōj, bwe ij anemkwōj. Eñin kōn aō, eñin kōn aō bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, bwe en ṃaak ioon aolep laḷ, laṃōj bwe ña ij anemkwōj, im anemkwōj. Im jar anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañ. Kwaar kotak eḷọk jān lep eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō ej aṃ, aō ej lañ, aō ej lañ le. Aō ej lañ le. Kallimjek eō. Ij kallimjek eō. Ij kallimjek eō. Ij kallimjek eō. Ij kallimjek eō. Kallimjek eō. Ij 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 kallimjek eō. Im jar anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañ le. Kwaar kotak eḷọk jān lep eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō ej aṃ, aō ej lañ le, aō ej lañ le. O, aō ej lañ le. Bar juon men, kallimjek eō. Ij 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 kallimjek eō. Come on, ij kallimjek eō. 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 Im jar anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañ le. Kwaar kotak eḷọk jān lep eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō ej aṃ, aō ej lañ le, aō ej lañ le. Aō ej lañ le. Ilo itōnọ, ilo jikin elu, ilo alen eo im kōjpae, ilo itōnọ, ilo awa elu, kōttar wōt eō. Ikōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. Bar Jar ittino. Ilo ittino, ilo jikin ālū. Ilo aelōñ eo im kōjpae. Ilo ittino, ilo awa elukkuun guitar wōt. Ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Oh, ikōn an jeḷā eo. Ikōn an roñ ainikiōṃ. Ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an uñūr eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Bar jar ittino. Ilo ittino, ilo jikin ālū. Ilo aelōñ eo im kōjpae. Ilo ittino, ilo awa elukkuun guitar wōt. Ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an jeḷā, ikōn an jeḷā eo. Ikōn an roñ ainikiōṃ. Ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an uñūr eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā. Ewōr jete ikōn an jeḷā eo? Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikiōṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an uñūr eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷap. Jeḷā, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikiōṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Oh, ikōn an uñūr eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Hallelujah. Ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikiōṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an uñūr eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Aet Irooj, kōm kōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk ilo mour kein am, Anij. Jisōs. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Karuwainene Jetōb ilo būruōṃ kajjojo. Jetōb Kwōjarjar, kwōn urur ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aṃ kōtaan. Jetōb im kajoor. Kijeek ej bōd laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, ḷo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt am kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok ia. Aō am aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ej bōd laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Juon pād kōj. Jetōb Kwōjarjar, ḷo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt am kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok ia. Aō am aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ej bōd laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek ej bōd laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Bar juon, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, ḷo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt am kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok ia. Aō am aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ej bōd laḷ, ij eñjake, ewōr jet eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek ej bōd laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej bōd laḷ, kijeek ej bōd laḷ. Aet Irooj, bōtḷọk lukkuun. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej bōd laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Aolep armej im enjeḷ, buñ iṃaan aṃ tūroon. Aolep likūt doon ko aetōṃaḷaṃaḷ Anij iṃaan. Aolep armej im enjeḷ, buñ iṃaan aṃ tūroon. Aolep likūt doon ko aetōṃaḷaṃaḷ Anij iṃaan. Kwe eo kūtij im laḷ, kwe eo kūtij im laḷ, bwe jen bwe aolep men, ij lo bwe aolep men ej ḷọk im aiboojoj. Kwe eo kūtij im laḷ, kwe eo kūtij im laḷ, bwe jen bwe aolep men, ij lo bwe aolep men ej ḷọk im aiboojoj. Kautiej, kwe eo kūtij im laḷ. my worship. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Come on, nōbar e ijo kwōj pād ie. All, you are all things. To you all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. Ajeḷọk ñan juon men in katok emour. O, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool Jesus. To you all things. You deserve the glory. And I exalt thee. And I exalt thee. Yes, we exalt your name. Exalt thee. And I exalt thee, O Lord. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, kotak kain kōm ijo kwōj pād ie im nōbar e. Exalt. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Anemkwōj ilo aṃ nōbar. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jesus. O, kōmij nōbar eok. Exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. Yes, we exalt your name. I exalt thee, O Lord. Kōnke Irooj kwōj pād. Aet, kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin Irooj, koṃṃool. Otemjej. Ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād eutiej tata jān Anij. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād eutiej tata jān Anij otemjej. Ippān doon, ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak kain kōm im nōbar e. O Jesus, koṃṃool. Eok, O Irooj, ippān doon ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok, O Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Come on. Ij tōpḷatak eok. Ro rej nañinmej, come on, lelōñḷọk ñan Irooj. Bwe Irooj en kemour eok ijo kwōj pād ie. O Jesus, koṃṃool. Eok, O Irooj, eṃṃaan im kōrā ippān doon. Tōpḷatak eok. Aet, kōmij tōpḷatak etaṃ Jisōs. Koṃṃool. O Irooj. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en uññūr eok ilo jota in. Kwaar itok bwe kwōn leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs. O kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ pād ijin im kwaḷọk aṃ utiej Anij. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Anij eo ej men otemjej. O aiboojoj. O aiboojoj. Kwaar kōṃanṃan eō. Come on, jab bōjrak. Come on. Ojoj, o aiboojoj. O Ear kōṃanṃan eō. Come on, flow. O aiboojoj. O aiboojoj. Kwaar kōṃanṃan eō. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jota in. Kwaar kobatok ilo jota in im elōñ nañinmej ilo ānbwinniṃ. Kwōj aikuj kemour an Anij, ña ikōṇaan invite eok ñan ijin ṃaan. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on, wōnṃaantak, jota in ej ñan kwe. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan uññūr ro rej aikuj kemour ilo jota in. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Hallelujah. Aolep rein ijin ṃaan, ketok jidik, come on, ketok ñan ijo. Ketok ñan eoḷap. Jobarabababa. Lelōñḷọk peiṃ im total surrender. Kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij ilo jota in. Hallelujah. Irooj, ña ij jar. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, jar ippān rein ijin ṃaan. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej. Ij jar kōn complete healing. O, ilo etan Jisōs. Kemour. Kemour, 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 kemour. Kemour. Uññūr aolep rein rej nañinmej. Uññūr aolep rein rej nañinmej ilo jota in. Ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj. Im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej. Aolep metak ko rej pād ilo ānbwin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Aolep rein rej tune in ilo jota in, ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en uññūr aolep rein rej nañinmej. Aolep men in kabwilōñlōñ kein. Armej rein aṃ rej aikuj, Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe, Lord. Aiboojoj ñan kwe. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjwōj jenaaj errā ippān doon. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Im wāween an eklejia in jar? Come on, wāween an eklejia in jar? Ewāween an eklejia in jar. Jar koḷap. Kwōpojak ke in jar koḷap ijo kwōj pād ie? Jouj naaj koba ippān doon im jar. Minister Bobo, itok im bōk mic in im lead kōj ilo adwōj jar kōn aolep men in aikuj. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jọteen in rainin. Koṃṃool kōn ke kwōj unin uwaak otemjej ñan kōm Irooj. Ñan kajjojo family kein raar kobatok Irooj Anij. Barāinwōt rein rej tune in Irooj, ña ij jar Irooj kōn aikuj in an armej in ilo left, armej in ilo right Irooj, ejjeḷọk men epen ñan eok. Kwōj ba ilo naan kein aṃ ilo Gospel John 14 jebta 14 eoon, kwōj jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake, kwōj ba men in kwōnaaj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj Anij in men in bwilōñ ko. Ejjeḷọk men epen ñan eok Irooj, unin am kobatok jọteen in Irooj, kōn ke kōmin itok pukot tūruon mejaṃ im lewōj aolep aikuj kein am ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto Irooj ilo jọteen in. Barāinwōt rein rej tune in jān extension kein kajjojo. Kōjeraaṃṃan aolep family raar kobatok Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ṃokta jān ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon, ña tōmak ej juon men eo ejiṃwe āinwōt juon eklejia jen jar. Jen kotak iien ekkāālel in eo me aorōk ñan kōj ilo peḷaakin laḷ in. Jen jar bwe Irooj en letok juon ri tōl eo enaaj jeḷā kautiej Anij. En juon ri tōl eo ejeḷā mijak Anij. En juon ri tōl eo ejeḷā kautiej naan ko an Anij. Im jen jar im rọọl ippān doon im kūr ñan Irooj ilo jọteen in bwe Irooj en letok kāālōt eo ejiṃwe ñan kajjojo ro renaaj kōṃṃane kāālōt ko aer. Kwōpojak in jar ijo kwōj pād ie? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn laḷ in kwaar letok ñan kōm. Koṃṃool kōn ri tōl rein aṃ. Ij lewōj aolep family kein repojak in kōṃṃane kāālōt ko aer Irooj Jisōs. Ilo aer naaj kāālōt ri tōl eo enaaj itok bwe en tōl laḷ in Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en juon ri tōl eo enaaj jeḷā kautiej eok, juon ri tōl eo enaaj itok im jeḷā jerbal ippān armej ejjeḷọk kalijekḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Ekwōjarjar etaṃ Jisōs. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan aolep rein raar kobatok ilo jọteen in. Praise God. Come on. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij eṃṃan. Reiwōj ñan nebar ṇe aṃ. Anij eṃṃan. Ḷeibaj ñan nebar ṇe aṃ. Anij eṃṃan. Lañlōñ ñan Irooj. Bar juon ippān doon, reiwōj ñan nebar ṇe aṃ. Reiwōj ñan nebar ṇe aṃ. Ba Anij eṃṃan. Reiwōj ñan nebar ṇe aṃ. Ba Anij eṃṃan. Reiwōj ñan nebar ṇe aṃ. Ba Anij eṃṃan. Lañlōñ ñan Irooj. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jeova. Amen, amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in ba amen? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ṃweo iṃōn Anij en ba amen? Ekwe jota in ej juon jota in eṃṃan. Praise God. Bwe kōmro maroñ in jepḷaaktok jota in. Praise God. Kwōjeḷā ilo iaḷ eo aṃ ro tok, 6ḷọk ñan 7 wa rej exit jān tōre rein iaḷ in. Im kōmro ej tōre tok im ej ba, wow, Irooj, kōjparok trip in bwe kōmro ej ilọk ñan service in ilo jota in. Im kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in pād jota in. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Praise God. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok ilo jota in. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service in, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ñe kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service in ilo jota in. Elōñ ke ej kab kein kajuon, lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Ewōr ruo. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ewōr adeañ ruo ri-lotok en ba amen? Praise God. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol brother im sister in ilo aerro maroñ in itok im pād ilo service in. Ebar wōr ke ilo jota in? Eñin men eo jej kōṃṃane, ñe ewōr juon pepa ak card renaaj lewōj ñan koṃro. Ejjab bwe kōmin bōk information ko amiro, ak kōnke kōmin maroñ in call eok koṃro im kaṃṃoolol koṃro ilo amiro kar itok im ṃōttan ilo service in ilo jota in. Ak ñe kwōj pād ilo online im ej kab kein kajuon, likūt ilo text ṇe aṃ im ba ña in juon. Im aolep rein ilo control room renaaj kwaḷọk ñan kōm im kaalikkar ñan rikaki rein bwe kōmwōj jen call eok im kaṃṃoolol eok. Kwōmaroñ in pād im ṃōttan ilo service in ilo jota in. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ewōr adeañ ri-lotok en ba amen? Ekwe jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo adwōj ñan aolep rein rej kab kein kajuon aer kobatok, include rein rej kab kobatok ilo online. Kwōpojak ke in laṃōj kōn juon ainikien eḷḷaaj ilo ainikien karuwainene. Juon, ruo, jilu. Alikkar ke ij itok jān side eo bwe āinwōt side eo ejjab respond. Juon, ruo, jilu. Im aolep renaaj ba ippān doon, amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, koṃro eṃṃool ilo etan rikaki rein reḷḷap jined im jemed, Global Pastor Doctor James Marako im Pastor Colin, kobaḷọk President eo ad Pastor Judge im karijeran. Ikōṇaan bōk iien in koba rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol koṃro im aolep ro raar kobatok im pād ilo service in ilo jota in. Anij en kōjeraaṃṃan eok im koṃṃool kōn aṃ itok im pād ilo iien kabuñ kein. Eñin ej awa ko ilo kajjojo Sunday AM kab PM. Ilo AM service ej kōṃṃan ilo 12 jimettan im barāinwōt ilo PM ej 6 awa. Ilo raan in Wōnje ej 6 jimettan. Im jekōṇaan invite rein rej kab kein kajuon aer kobatok ñe ejjeḷọk jikin jar, ekwe eklejia kein an Kiiñ. Kōmij lukkuun willing ñan karuwainene eok im family eo aṃ im ro ṃōttaṃ im ejjeḷọk jikin aer jar. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen ilo jota in. Bwe jouj jen lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo Kiiñ ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo Kiiñ, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im wōn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ippān kōjjeḷā kein jekōṇaan bar remind kōjwōj. Aolep ren ba July. July enaaj kōṃṃan conference eo ad ilo Maui. Im jekōṇaan karoñ aolep ro ilo Northwest bwe jen jino ad kōpooj family ko ad. Kōpooj ta ko jej kōpooji. Ebajeet juon in iien ñan aṃ bōktok family eo aṃ im kobatok ilo iien conference in. Enaaj conference eo an aolep ri-Ṃajeḷ. Im enaaj kōṃṃan ilo Maui, Hawaii. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Iiō eo ḷọk jaar kōṃṃane ilo Dallas. Im iiō in jej kōṃṃane ilo Maui. Im jej encourage aolep ṃaṃa im baba, aolep family, bwe kwōn jino aṃ likūt ṃani ñan side. Ebajeet kōnke kwōn bōktok baaṃle eo aṃ. Im ejjab itok wōt ñan conference in, ak juon in iien aṃ itok im bōktok baaṃle eo aṃ bwe ren enjoy Hawaii. Ewōr jete ekōṇaan pād ilo Hawaii en ba amen. Eḷapḷọk jān arro kōṇaan pād ilo Hawaii, kōjro kōṇaan roñ ta eo Irooj ej pojak in kōnono ñan kōj im lo men kabwilōñlōñ ko Anij ej kwaḷọk ñan kōj ilo conference in. Im ña ikōṇaan bwe kwōn jab miss-i. Aolep ro rej tune in jān kajjojo extension, kwōn elōñ kwaar jab lukkuun tōpar kōjjeḷā in. Ekwe ikōṇaan expand e im extend e kōjjeḷā in bwe ilo July ej jañin, jenaaj bar lukkuun kaalikkar date eo. Ak July enaaj kōṃṃan conference eo ad im enaaj kōṃṃan ilo Maui. Amen. Im jọteen in, ālikin aō service, enaaj wōr jidik iien adeañ kōnono im bar remind-i jerbal kein adeañ im bar lale ia in jej pād ie im ṃōjin wōt jar rainin. Kajjitōk ippān aolep member ro ilo eklejia in, ri tōl ro ilo eklejia in. Ālikin aō jar. Kwōn ba ālikin aō jar. Kwōnaaj pād ñan arro bar remind-i doon. Amen. Im ippān ālikin wōt meeting in, inaaj meet ippān aolep worship team, media, im barāinwōt sound. Ālikin wōt aolep meeting. Ña ikōṇaan jijet ippāmeañ ilo ṃōjin wōt jar rainin. Amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij en ba amen? Ekwe, jej itok kiiō ñan ad bōk daily seed eo ad. Ewōr jete epojak in ekkat ilo jọteen in en ba amen? Ña ij rọọltok jān Russell Field im lo likao rein im ij ba, wow, wōn enaaj kar tōpar likao rein? Ilo aṃ pād ijin im katōk ine in, armej rej itok ñan lọmọọr. Armej rej itok im jeḷā Jisōs ilo mour ko aer. Im kōnke eñin men eo eklejia in ej tōmak kaki, ewōr jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1. Come on, nōṃba 1. Men eo kein karuo. Im men eo kein kajilu, kōjeraaṃṃan. Eñin men ko jilu eḷap ad likūt ad kōjatdikdik ioon. Bwe armej ren itok ñan lọmọọr, im ejjab itok wōt ñan lọmọọr, ak ren mour wānōk. Im ejjab mour wānōk wōt, ak kōjeraaṃṃan. Amen. Kwōmaroñ in jab pād extension kein kwōj loe an armej itok. Ak ilo aṃ ekkat ine, ilo aṃ ekkat ine, armej rej itok ñan lọmọọr. Something is not right. Armej rej itok ñan lọmọọr, kwōjeḷā bajet? Kōnke elōñ likao im jiroñ ilo Northwest Arkansas rej ekkat ine kōn ro nukwier, ro ṃōttaer, im family ko aer. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen ekkat ine. Ine eo kōjro jab ṃuriki. Ine eo kōjro tōmak Anij kake. Amen. Ewōr jete epojak in ekkat ilo jọteen in ba amen? Wow. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj juon aṃ envelope ilo jọteen in. Ilo ad itok im katōk juon ine ak katōk juon seed. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im katōk ak plant seed in ilo jọteen in. Elōñ ro nukuṃ kwōkōṇaan plant seed kake er, jọteen in ej ñan kwe. Praise God. Aolep ro rej pād ilo online, kwōkōṇaan leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Wa kwaḷọk ijin ilo screen in, kilen kab wāween leḷọk ilo online. Hallelujah. Juon ṃōttan daily seed eo ad ilo jọteen in. Praise God. Elōñ ke jej likjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Ālikin eo jar rainin, jenaaj bōk vision offering. Im ikōṇaan bwe kwōn kōpooj būruōṃ. Ebajeet, ta in jej kōṃṃane ej ñan pay off building kein adeañ. Praise God. Jutak ijo kwōj pād ie, kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein ilo jikin jar in. Koṃeañ ej lo adeañ aikuj carpet. Koṃeañ ej lo adeañ aikuj in kadedeḷọk aolepen lowaan ṃwiin. Jen jar bwe Irooj en jipañ kōj. Irooj, koṃṃool kōn seed in ilo am itok im katōk ine in. Kōmij tōmak bwe Anij, aolep men in aikuj, supply, material, renaaj bōk jikier. Kōnke kwōj Anij eo eḷap jān ta kein kōmij jab maroñi. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak bwe ren plant seed ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan family kein aer, rein rej tune in im repojak in leḷọk ilo online. Kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, men in joortak ko jet, kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Duteronomi 15 jebta. Inaaj riit 10 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, men in joortak ko jet. Ewōr jete ej kōṇaan jeraaṃṃan en ba amen. Hallelujah. Duteronomi 10 jebta, 15 jebta, 10 eoon. Ij wōnṃaanḷọk im riiti ilo aṃ kalimjek Baibōḷ eo aṃ. Kōnono āinwōt in ej ba, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. In bar riiti, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk kajjitōkin ilo aṃ leḷọk. Ebajeet? Kōnke kwōjeḷā wōn eo ej kōjeraaṃṃan. Kwōjeḷā wōn eo ej kōjeraaṃṃan eok im family eo aṃ. Ej kwaḷọk ijin, ej ba koṃwin leḷọk im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Wōn eo kwōj kōṇaan bwe en kōjeraaṃṃan eok? Anij. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan joñoul men in joortak ko jet. Eṃṃan naan in. Koṃwin leḷọk im koṃwin jab watōk. Innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Amen. Im jota in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Āinwōt aō ba, ej juon topic eo eḷap an armej kajjitōkini kōn men in juon ṃōttan joñoul. Ebajjeet? Kōnke rej jab jeḷā secret eo ilo leḷọk. Ak ro me eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist im rej ri-jeraaṃṃan, rej jeḷā secret eo ilo leḷọk. Amen. Ebajjeet ej ba ijin, koṃwin leḷọk im jab watōk. Koṃwin leḷọk im jab watōk. Im jota in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, im ajri rein renaaj jipañ eok leto letok envelope. Praise God. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Ro rej pād ilo online, men wāween leḷọk ilo online. Praise God. Kwō pojak ke leḷọk aṃ? Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en tōmak ippān doon. Reiḷọk ñan Irooj kōn jeraaṃṃan kein ej kōjeraaṃṃan kōj. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo am itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ. Eñin men eo kwōj jiroñ kōm bwe kōmin jab watōk ak kōmin lewōj ñan eok. Kōnke Anij, kwōj Anij in kōjeraaṃṃan. Jota in kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej pojak in kōṃṃani, ro rej jab maroñ. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen, amen. Hallelujah. Bar juon, ekkojarjar. Ekkojarjar. Aet, etaṃ ekkojarjar. O, ekkojarjar. Lamb eo an Anij. Ekkojarjar. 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 Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Nōbar e ijo kwōj pād ie. Jar jar. Ekwōjarjar. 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 Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon. Ekwōjarjar. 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 Lamb eo an Anij. Edeṇe ippān doon, come on. Ekwōjarjar. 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 Lamb eo an Anij. Hallelujah. Ilo raan in Taije eo, ijaje ñe kwaar kalimjek joñan ajri in. Ña make ij kajjitōk in eō. Ajri rein renaaj rūttoḷọk im pād ia? Ta eo jaar kōṃṃane ilo Taije eo emaroñ in plant seed ilo būruon ajri rein? Ña ij kalimjek ajri rein, elōñ renaaj rūkaki, elōñ renaaj ri-tōl. Im ij kajjitōk ippān aolep ajri bwe ren wōnṃaantak. Eñin men eo kōjeañ kōṃṃane, jenaaj jar ippān aolep ajri. Aolep ajri wōnṃaantak. Come on. Ajri ro jipañ eō, karōk ajri rein. Ñe ewōr jibūṃ ajri, leṃaantak er. Hallelujah. Jiwijerḷọk ñan mama im baba. Turn around. Im jiwijerḷọk ñan ippān mommy im daddy. Oh, Jesus, koṃṃool. Kajijerḷọk peiṃ ñan ajri rein. Jenaaj jar. Ewōr ke ri-tōl an ajri ijin? Hallelujah. Kōrā in rikaki Pina, itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn aolep ajri rein. Rikaki im kōrā in rikaki ro, wōnṃaantak im door peiṃ ilo ad wōj kajijerḷọk peid ñan ajri rein nejideañ. Shobarabarobobo. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Come on. Koṃṃool kōn generation in, Irooj, kwōj raise up e, Irooj, bwe en juon generation eo enaaj maroñ in kwaḷọk kōn naan ko aṃ ilo jikin jikuuḷ, ilo jikin jerbal, ilo kajjojo community kein. Cry out ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn staff in, Irooj, ilo aer itok im plant juon seed, Irooj, kajjojo parent, kajjojo guardian rein, Irooj, im raar bōktok ajri rein nejier. Kōmij jar im kūr ñan generation in bwe en juon generation eo enaaj kōṃṃan oktak ilo mour eo an family ko kajjojo. Koṃṃool kōn ajri rein nejim, Irooj, im kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj. Eñin men eo kōmij aikuji, Irooj, bwe kwōn jipañ kōm katakin er. Kōṃṃan bwe kōmin jet parent ro renaaj role model, Irooj, ñan ajri rein, Irooj, ilo iien ko reppen, ilo iien ko me kōmij aikuj im ilo iien ko, Irooj, kōmij kōṇaan pukot tūrin mejaṃ, Irooj, renaaj loe, Irooj, aṃ aiboojoj enaaj romaak ioer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kajjojo ajri rein ijin ṃaan, Irooj. Koṃṃool kōn rein im rej tune in ilo service in, Irooj. Kōjeraaṃṃan ajri rein nejier. Kōmij jar, Irooj, bwe kwōnaaj raise up, Irooj, ñan kōṇaan eo aṃ, Irooj, ankilaaṃ, Irooj, enaaj waḷọk ilo mour kein aer. Kwōnaaj kake ñan er ilo jikin jikuuḷ im letok ñan er mālōtlōt. Kōṃṃan bwe ren mijak eok ṃoktata, Irooj. Eñin men eo kwōnaaj kōṃṃan bwe ren pād ilo mour ko aer, ren mijak Anij ilo aer rūttoḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij jar kōn aolep ajri ro rej abuse, aolep ajri ro rej kappok im iọkwe ilo kapijuknen. Kwōnaaj lotok er ilo rainin, kwōnaaj kōjparok er im kōṃṃan bwe ilo aer hang around ilo ippān friend ro aer, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jet leader ro im ren jet follower. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie. Epād Baibōḷ eo aṃ, elōkḷọk ippa ñan 2 Chronicle 15 jebta 7 eoon. 2 Chronicle 15 im 7 eoon. Praise God. Joḷọk bōd bwe ijjab maroñ provide ñan kōjeañ ilo screen in ṃaan. Koṃ jeḷā ij kab itaaktok kiiō. Kaṃṃoolol Anij. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ, ekwe, 2 Kronikel 15 jebta, 7 eoon. Eṃōj aṃ lo, kwōn ba eṃōj aō loe. Ekwe kōttar raṇe jet rej pukot eot. 2 Kronikel 15 jebta, 7 eoon. Hallelujah. Jen kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ak koṃwin kajoor wōt im jab inepata. Enaaj wōr wōṇāān jerbal ko koṃij kōṃṃani. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake ilo jọteen in. Kwōj letok ñan kōm naan eo aṃ ekajoor ñan kōṃṃan oktak ilo mour ko am, ñan kōṃṃan bwe kōmin lo ta eo kwōj kōṇaan ilo būruōm. Im ṃokta jān am roñjake naan in, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij ilo jọteen in. Ña ij jar bwe naan in en juon naan eo enaaj itok im kōketak kōm im ḷapate kōm ilo am pād im ettōr ilo iaikuj in kōmij iaikuj ie. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive, lọjilñim ñan roñjake. Eḷaptata clear e būruōm ilo am pojak in roñjake naan in aṃ. Lowaan ṃwiin barāinwōt, ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom, ioon armej rein aṃ, rein rej tune in, bwe en clear aer roñ ta eo kōmij aikuj in roñjake ilo jọteen in. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm. Letok ñan eō maroñ, letok ñan eō peran ñan kōnono jān naan kein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Thank you, worship team. Koṃ lukkuun eṃṃool. Aolep ro rej bōk kuṇaer, thank you. Kwōlukkuun eṃṃool. Kōṃṃane ñan Irooj. Hallelujah. Jọteen in iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ak naan in Irooj ej door ilo būruō bwe in bōktok ñan kōketak kwe im ña. Āinwōt jet ri-jerbal ro rej ṇa etaer Christ-like. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ej ba, Ewōr wōṇāān jerbal ko aṃ. Ak ewōr wōṇāān aṃ kate eok. Im rainin jenaaj katak im kalimjek naan in, naan in kōketak kein an Anij ilo an jiroñ armej rein bwe ren kate er ilo aer mour ettā. Im ejjab mour ettā wōt, ak ilo aer tiljek ñan jeṃḷọkin iien. Ebajjeet? Kōnke ewōr reward ñan ro rej kate er. Ewōr reward ñan ro rej kate er im tiljek. Ilo aṃ kate eok, kwōmaroñ in kate eok ilo jikin jerbal, ewōr reward ñan eok. Ilo aṃ kate eok tōl family eo aṃ, ewōr reward ñan kwe ilo aṃ kate eok tōl family eo aṃ. Ilo aṃ kate eok im tiljek, ewōr reward, a reward ñan kwe ilo aṃ tiljek im jerbal ñan Anij. Imaroñ roñ amen? Ejjab men in wōt. Ak ej bar ba ilo naan kein an bwe ewōr reward ñan ro rej dāpij wōt kalliṃur ko an Anij. Ewōr wōṇāān jerbal ñan ro rej kate er. Jen lale ṃōttan naan kein an Anij im rej jiroñ kōj ilo jọteen in, ilo 7 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ak koṃwin kajoor wōt. Amen. Ña ijaje ewāween aṃ kalimjek naan in, koṃwin kajoor wōt. Imaroñ ke ukōttok ñan kōjro ilo jọteen in jān naan kein an Anij, koṃwin kajoor wōt. Ilo bar juon wāween, kōjro en jab ṃōjṇọ. Kōjro en jab ṃōjṇọ kōn ta ko kōjro ej roñ. Kōjro en jab ṃōjṇọ kōn ta ko kōjro ej iiooni. Ak Baibōḷ ej ba koṃwin kajoor wōt. Amen. Im ejjab kajoor wōt, ak koṃwin jab inepata. Amen. Ebajjeet, ilo iien eo kwōj kajoor wōt, ilo iien eo kwōj kate eok, ilo iien eo kwōj tiljek, Anij ej lewōj ñan eok reward. Woo! Ewōr wōṇāān jerbal ko kwōj kōṃṃani. Ewōr reward ko ilo aṃ kate eok im tiljek jerbal ñan Anij. Im naan in ikōṇaan encourage e aolep ri Kristian ro rej kate er. Ebajjeet, ewōr reward ñan kwe. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, ewōr reward ñan kwe. Reiwōj ñan armej ṇe rājet im ba ñan e, ewōr reward ñan kwe. Kajjitōk eo in, ta reward eo ñan kōjro ilo jọteen in? Eñin reward eo ñan kōjro bwe kōjro en maroñ in jolōt mour indeeo. Ilo aṃ kate eok, ilo aṃ ettōr ilo iāekwōj in, ilo aṃ tiljek, kwōj tiljek ebajjeet kōnke ewōr reward ñan eok. Kwōmaroñ in ba, o, ña itōn give up, ña itōn ṃōjṇọ, ña itōn jino aō kālikḷọk. Ekwe roñjake ta in im naan kein an Anij rej jiroñ kōjro, koṃwin kajoor wōt. Woo! Amen. Kōjro en kajoor wōt. Armej ro an Anij ilo jọteen in, kwōn kajoor wōt. Im jab inepata. Enaaj wōr wōṇāān jerbal ko koṃij kōṃṃani. Wōn eo ej letok kajoor? Anij eo ej letok kajoor. Kajoor ñan ta? Kajoor ñan arro kate kōjro ñan jeṃḷọkin iien. Ebajjeet, ewōr reward ñan kwe im ña. Meñe elōñ iien kwōj ioon men ko reppen, ak kwōj kate eok tok. Meñe elōñ iien dān in kōmjaaḷaḷ ettoor jān mejaṃ, ak kōn aṃ kate eok, kwōj ioon wōt men ko reṃṃan Anij ej lewōj ñan eok. Meñe elōñ iien kwōj ḷōmṇak in jepel, ak kwōj ḷōmṇak in divorce, ak ilo aṃ kate eok, Anij ej lewōj ñan eok kajoor. Meñe elōñ iien kwōj make iaam, ak kōn aṃ kate eok, Anij ej letok ñan eok kajoor. Ebajjeet, kōnke ilo aṃ kate eok, joḷọk bōd. Kōnke ilo aṃ kate eok, ewōr wōṇāān aṃ kate eok. Ak ilo bar juon wāween, ewōr reward ñan ro rej kate er. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Joshua ej barāinwōt kōnono kake ilo 1 jebta im 9 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ej ba, kwōn keememej bwe iar jiroñ eok bwe kwōn peran im lale. Kwōn jab mijak ak ebbeer, kōnke ña Irooj aṃ Anij ij pād ippaṃ ijoko otemjej kwōj ilọk ie ḷọk. Amen. Lale naan in jiroñ in an Anij ñan Joshua, kwōn peran. Amen. Ña imaroñ ke ba ñan kōjro ilo jọteen in, kwōn peran. Men eo kein karuo, kwōn peran. Kōjro en jab kajoor wōt, ak kōjro en peran ñan peiji men ko reḷḷap im jej ioon ilo mour ko ad. Amen. Im ejjab peran wōt, ak kwōn lale. Imaroñ ke ukōttok ñan kōjro, jen peran im lale im jab mijak. Ebajjeet, ewōr reward ñan ro rej kate er. Amen. Ewōr reward ñan ro rej kate er. Ilo aṃ kate eok jerbal, ilo aṃ kate eok tiljek, ilo aṃ kate eok ioon men ko reppen, ewōr jeṃḷọk ñan kwe. Ewi jeṃḷọk eo? Ej jolōt mour indeeo. Ewi jeṃḷọk eo? Pālpel kōn crown in mour. Kwō kōṇaan ke bwe kwōn pālpel kōn crown in mour? Kajoor wōt. Im ejjab kajoor wōt, ak kwōn peran. Ejjab kwōn peran wōt, ak kwōn lale. Amen. Ebajjeet, kōnke ewōr reward ñan ro rej kate er. Ña ṃōk kōjro en kalimjek ro rej kate er. Example ñan ro rej ettōr. Ilo aer kate er ettōr, ewōr jeṃḷọk in aer kate er. Ewi? Ej win. Ta win eo? Ekkar ñan ta eo rej kate er ñan e. Amen. Anij ej letok ñan kōj kajoor ñan kōṃṃani jerbal ko an. Ebajjeet, ewōr men in letok ko ñan ro rej kate er. Nōṃba 2, jab ṃōjṇọ. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, jab ṃōjṇọ. Jab ṃōjṇọ kōn ta ko kwōj roñ. Jab ṃōjṇọ kōn ta ko kwōj loi. Jab ṃōjṇọ kōn ta ko armej rej ba kake ñan eok. Jab ṃōjṇọ. Jab ṃōjṇọ. Jab ṃōjṇọ. Come on, armej ro an Anij, jab ṃōjṇọ. Ebajjeet, Anij ej letok kajoor, aolep ren ba kajoor. Anij ej letok ñan kwe im ña kajoor. Amen. Im Paul ej lukkuun kalikkar ilo 2 Korint 9 jebta im 10 eoon ej ba ijin, ij jokwane ilo ṃōjṇọ ko aō, ilo aer jekḷep eō ilo men ko reppen, ilo aer kaje im ilo eñtaan ko kōn Kraist. Bwe ñe ij ṃōjṇọ, eñin iien eo ij kajoor. Amen. Ij jokwane ilo ṃōjṇọ ko aō. Amen. Meñe rej kōnono ak āinwōt ñe kwō jab roñ. Meñe rej ba ñan eok im ba kwō jab maroñ ak kwōj jokwane. Ebajjeet, Anij ej letok ñan kōjro kajoor. Ñan ta? Ñan arro face-i men ko reppen jej ioon ilo mour in. Lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, ij jokwane ilo ṃōjṇọ ko aō. Kajjojo raan kwōj ioon men ko kwōj ioon im ṃōjṇọ kaki, kwō jokwane. Ebajjeet, ewōr juon ej lewōj ñan eok kajoor. Ewōr juon ej back up eok. Amen. Ilo ta? Ilo ṃōjṇọ ko aṃ. Amen. Im ilo men ko reppen. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, ilo kaje im ilo eñtaan ko kōn Kraist. Ilo aṃ eñtaan kōn jerbal eo an Anij. Ilo aṃ eñtaan kōn Kraist. Ilo aer kōnono kake eok. Ilo aṃ kōṃṃane jerbal eo, jab inepata. Ebajjeet, Anij ej lewōj ñan eok reward. Amen. Anij ej letok ñan kōj reward. Ebajjeet, ilo aṃ tiljek im ilo aṃ kate eok, Anij ej letok ñan kōjro reward. Paul ej lukkuun kalikkar ijin, ij jokwane ilo ṃōjṇọ ko aō, ilo aer jekḷep eō, im ilo aō ioon men ko reppen, im ilo kaje im eñtaan ko an Kraist. Aet, ta ko kōjro ej ioon ilo mour in remaroñ in discourage eok. Ak naan ko an Anij rej jiroñ kōj bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im kōttōpar mejānkajjik eo. Amen. Meñe kwōj roñ eañ im rōk, meñe kwōj ioon men ko reppen, ak eṃōj aṃ focus ñan mejānkajjik eo. Ñe iar kōnono kōn iaḷ, Anij ej letok ñan kōj one way ñan mour indeeo. Ewi? Ej through Jesus. Amen. Hallelujah. Koṃij jab kōṃṃan keroro bwe iien eo kwaḷọk. Anij meet ippemi ālikin service. Galetia 5, Galetia 6 jebta im 9 eoon. Paul ej bar kalikkar ijin, ej ba, innām jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Amen. Jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Bwe eḷaññe jej jab bweer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien juon ekkan. Hallelujah. Jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Armej ro an Anij ilo jọteen in, jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Meñe rej kōnanaik eok, kōṃṃan wōt eṃṃan. Meñe baaṃle eo aṃ ej dike eok, kōṃṃan wōt eṃṃan. Ebajjeet Paul ej lukkuun kalikkar ijin ilo Galetia 6 jebta, 9 eoon, jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Amen. Im jen jab ebbeer. Ebajjeet, jenaaj ṃadṃōd ilo iien juon ekkan. Jenaaj ṃadṃōd ilo iien jonikkan. Eṃṃan naan in Paul ej ba ijin. Ebajjeet kōnke jen jab ṃōk en kōṃṃan eṃṃan. Meñe rej kōnono kake kōjro, meñe rej kōnnaan kake kōjro, ak eṃṃan wōt. Amen. Meñe rej dike eok, ak eṃṃan wōt. Hallelujah. Meñe rej jekḷep eok, ak eṃṃan wōt. Kwōmaroñ in ba rikaki epen, ak eṃṃan ñe rej kōṃṃane jet men ko renana ñan ña. Baibōḷ ej ba, kwōn jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Amen. Meñe boss eo aṃ ej lewōj ñan eok hard time, kōṃṃan eṃṃan. Meñe ḷeo ippaṃ ej lewōj hard time, kōṃṃan eṃṃan. Maroñ roñ amen jān aolep ri pālele. Ej ba jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Nōṃba 3, jerbal ko aṃ remaroñ in kōjeraaṃṃan eok. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Hibru 6 jebta im 10 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im quote ijin, iṃaan quote, Anij ekanooj in jiṃwe. Ejāmin meḷọkḷọk jerbal ko koṃ ar kōṃṃani, ak iọkwe eo koṃ ar kwaḷọk ñan e ilo jipañ ko ami ṃokta kab jipañ ko ami kiiō ñan ri Kristian ro ṃōttami. Amen. Anij ekanooj in jiṃwe im ejāmin meḷọkḷọk jerbal ko kōjro ej kōṃṃani. Ilo bar juon wāween, ta ko kōjro ej kōṃṃani, Anij ejeḷā. Kajjojo raan kwōj kōṃṃani ta ko kwōj kōṃṃani, etto wōt ke Anij eṃōj an meḷeḷe kaki. Ebajjeet ej ba ijin, Anij ekanooj jiṃwe im ejāmin meḷọkḷọk, ejāmin meḷọkḷọk jerbal ko koṃ ar kōṃṃani. Jerbal ko kwaar kōṃṃani eṃṃan, Anij ejeḷā. Jerbal ko koṃ ar kōṃṃani ilo nana, Anij ejeḷā. Amen. Im lale ṃōk ta in ej ba ijin, ilo an continue ba ijin. Ak iọkwe eo koṃ ar kwaḷọk ñan e ilo jipañ ko ami ṃokta kab jipañ ko ami kiiō ñan ri Kristian ro ṃōttami. Etke eaorōk bwe jen kwaḷọk iọkwe? Kōnke Anij ej Anij in iọkwe. Amen. Anij in ad ej Anij in iọkwe. Jab men in wōt, Baibōḷ ej ba, iọkwe ej kalbubu elōñ jerọwiwi. Im ro rej iọkwe, im ro rej mour kōn iọkwe, redike jerọwiwi. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, ejāmin meḷọkḷọk jerbal ko koṃ ar kōṃṃani. Amen. Ri Kristian ro, ro rej ṇa etaer Christ-like, kate eok. Ebajjeet, ewōr reward ñan ro rej tiljek. Ewōr reward ñan ro rej kate er. Amen. Im ilo wiik in, eñin naan eo ñan kōjro, kate eok bwe ewōr reward ñan kōjro. Amen. Kajjojo raan kōjro en kate kōjro. Kōjro en jab kobaḷọk ilo negative ko kōjro ej iooni, naan waan ko, bwebwenato waan ko, kōṃṃan ko me rejjab jejjet, jab kobaḷọk. Ebajjeet, kwōnaaj luuji reward in ñan eok. Ak ilo aṃ kate eok im tiljek, Anij ej kōpooj reward eo aṃ ilo jeṃḷọkin iien. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj jọteen in? Kwōkōṇaan ke bōk reward in? Kwōkōṇaan ke bōk reward in? Ekwe imaroñ ke ba ñan kōjro ilo jọteen in, kate eok. Armej ro an Anij, kate eok. Ebajjeet, ewōr reward ñan kōjro. Ewōr wōṇāān arro kate kōjro. Ewi? Ej mour indeeo. Amen. Ej baj eṃṃan kwōj ioon men ko reppen, kōnke ewōr unin bwe kwōn bōk men ko reṃṃan jān Anij. Ilo aṃ ioon men ko reppen, ewōr unin. Ebajjeet, kōnke ewōr reward ñan eok. Im ilo aṃ jerbal, kwōjjab jerbal bajjek. Ro rejjab ioon men kein, Baibōḷ ej ba kwōn bar ukeḷọk. Amen. Ak ro rej ioon men ko repen kōppojak ñan reward in. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr reward ñan kwe. Amen. Ewōr reward ñan kōjro ilo arro kate kōjro im jerbal ñan Anij. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ewōr reward ñan kōj ilo ad kate kōj. Wow. Ilo wiik in, kwōnaaj etetal āinwōt juon ri-jeraaṃṃan, ebajjeet? Kōnke ilo aṃ ioon men ko repen kwōj iooni, ewōr jeṃḷọkin ewi ej reward eo Anij ej lewōj ñan eok. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ in roñjake ilo jọteen in. Kwōj kōpooj kōm bwe jabdewōt men eo kōmij ioone, kwōpojak bwe Anij kwōn jipañ kōm. Kwōj ba naan kein kōmin kajoor wōt im kōmin peran im kōmin lale. Ij jar kōn aolepen armej rein raar roñjake naan in, rein im ej aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Bwe Irooj, kwōnaaj letok ñan kōm kajoor. Ta ko kōm pojak in iooni, kwōpojak in letok ñan kōm kajoor. Kōnke Anij, ewōr reward ñan kōm. Ewōr reward ñan kajjojo ro rej kate er. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Aiboojoj ñan kwe. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in, jen kautiej. Nōbar e ijo kwōj pād ie. Emana mama. Come on, wōnṃaanḷọk. Jisōs, koṃṃool. Karreoḷọk Jisōs ña ibūruōm. Karreoḷọk im ej kōḷḷāḷḷā. Ej kōḷḷāḷḷā ilo aṃ awa. O, karreoḷọk kiiō kiiō. Eḷaññe koṃ im kwōnaaj lo jerata. Jisōs, koṃṃool. Karreoḷọk Jisōs ña ibūruōm. Karreoḷọk im ej kōḷḷāḷḷā. O, ej kōḷḷāḷḷā ilo aṃ awa. Karreoḷọk kiiō kiiō. Eḷaññe koṃ im kwōnaaj lo jerata. Karreoḷọk Jisōs ña ibūruōm. Karreoḷọk im ej kōḷḷāḷḷā. Ej kōḷḷāḷḷā ilo aṃ awa. O, karreoḷọk kiiō kiiō. Eḷaññe koṃ im kwōnaaj lo jerata. Kwōn bōk kūr in an ñan eok. Kwōn jibwe juon jeraaṃṃan in. Kwōn laṃōj ñan Jisōs im ba, kwōn bōk eō. Kwōn laṃōj ñan Jisōs im ba, kwōn bōk eō. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk kajjitōk in ñan kajjojo. Kwaar kobatok ilo jọteen in im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ. Kōṇaan itok ñan Jisōs. Koṃōk in lo an tepil ikkure kōn mour eo aṃ. Rainin ej ñan kwe. Baibōḷ ej ba lọmọọr ej ñan jabdewōt. Kwaar itok ilo jọteen in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak ejako Jisōs ilo būruōṃ. Ñe kwe in, ij kōṇaan invite eok ñan ijin ṃaan. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship, kwōnaaj leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Wōnṃaantak. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ak wōnṃaantak ñe kwe in. Wōnṃaantak. Shobaraba. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Jab mijak. Enough is enough. Itok ñan Jisōs. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Ij kōttar eok. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Kadeḷọñ Jisōs ña ibūruōm. Kadeḷọñ e bwe ij kōḷḷaḷ. Ij kōḷḷaḷ ilo aṃ awa. Kadeḷọñ e kiiō kiiō. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren nañinmej naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Im barāinwōt rein rej tune in ilo jọteen in. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ña tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep armej rein raar jar jar in. Eḷaññe ewōr juon ak ruo ear jar jar in, ña ij jar ilo etan Jisōs bwe kwōpojak letok ñan e kajoor ilo an naaj ioon men kein reppen ilo mour in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Hallelujah. Āin juon kajjitōk in ilo jọteen in. Anij kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt ri Kristian. Kwōkōṇaan itok im joḷọk jidik iien bwe Irooj ej letok ñan eok im kōpooj eok ilo wiik in. Juon in wiik in aetok. Juon in wiik aetok ñan kōjro. Kōjro ej aikuji Anij bwe en letok ñan kōj kajoor ñan naaj face ta ko reppen kōjro ej iooni. Ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Hallelujah. Kobatok ijin ṃaan ilo an worship wōnṃaanḷọk wōt. Ña ij jab ba kwōn itok bwe kwōn ukeḷọk. Ña ij kūrtok eok bwe kwōn kōpooj eok. Kūrtok eok bwe kwōn kōpooj eok ilo wiik in. Wōnṃaantak. Ri Kristian, youth, young adult. Wōnṃaantak. Iien in ej ñan kwe. Ejjeḷọk kakabuñbuñ ilo aṃ wōnṃaantak. Kwōj itok bwe kwōn leḷọk eok ñan Irooj im ba, Irooj, ña juon men in aṃ kōṃanṃan. Ña ij aikuji eok ilo wiik in. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Come on. Wōnṃaantak, kobatok ippān rein ijin. Kobatok ippān rein. Kwō jab aikuji kajoor an kanniōk. Kwōj aikuji kajoor an Anij ioom. Wōnṃaantak. Irooj, ij lewōj aolep rein rej jutak ijin ṃaan bwe ilo wiik in kwōpojak in letok kajoor. Kwōpojak Irooj Jisōs. Rein rej tiljek, rein rej kate er. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. O, Jetōb Kwōjarjar. Ij lewōj youth rein. Ij jar bwe Anij kwōn pād ippāer. Release kajoor in aṃ. Fresh fire in Jesus' name. Shobaba tete. Oh, Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool. Kwōj lo būruon youth rein ilo aer kōṇaan Irooj. Kwōj lo būrueir. Ij jar Irooj bwe kwōn letok kajoor ñan dipok men kein reppen rej iiooni. O Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Shobaba robebe. Ij jar kōn kijeek in bwe en itok ioon. O Jesus. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Fresh fire ilo etan Jesus. Fresh fire ilo etan Jesus. O Jesus, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Ij lewōj rein rej kwōle. Ij lewōj rein rej maro kake eok. Rein rej aikuj eok. Ilo etan Jesus. Ilo etan Jesus. Ilo etan Jesus. Ilo etan Jesus. Kwōj uñūr rein rej kwōle kake eok. Kwōj uñūr rein rej maro kake eok. O, ilo aer door peioer Irooj, kwōj kobrak er. Kwōj kobrak er Irooj Jesus. Kwōj kobrak er. Kwōj kobrak er ilo etan Jesus. Kwōj kobrak er ilo etan Jesus. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Shobara baba bobo. Oñūri jān ioon mañūn ñan lọmọọren neen. O, ilo etan Jesus. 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 Letok kajoor ioon rein rej faithful. Ilo etan Jesus. Shobarabarama. Oñūri jān ioon mañūn ñan lọmọọren neen. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. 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 Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Fire in Jesus. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Jesus. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Jesus. Letok ñan e kajoor. Letok ñan e kijeek eo aṃ ilo wiik in ilo etan Jesus. O, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Jesus. Koṃṃool Jesus. Koṃṃool Jesus. Koṃṃool Jesus. Fire ilo etan Jesus. Fire ilo etan Jesus. Fire ilo etan Jesus. Fire ilo etan Jesus. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Oñūri jān ioon mañūn ñan lọmọọren neen. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj ejjab meḷọkḷọk eok. Aolep kajjitōk ko rej pād ilo būruōm, ij ba rainin ña ij uwaaki ta ko kwōj kajjitōk kaki. Come on, lelōñḷọk peiṃ. Ilo etan Jesus. Fire. Shubaratete. Koṃṃool. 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 Ij ba ba te te te. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon. Koṃṃool. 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 Koṃṃool, Jisōs. Oñūri jān ioon moñin ñan lọpiden neen. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ao kōm Hallelujah. Pād ippān aolep rein raar wōnṃaantak. Ña ij jar bwe ilo wiik in, Irooj ededeḷọk aṃ letok ñan er kajoor. Kijeek eo aṃ ej itok ioer. Ilo aer naaj face to face men ko reppen ilo mour in. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. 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 Hallelujah. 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 Come on, ippān doon, lelōñḷọk peim im receive Anij ilo jọteen in. O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Hallelujah. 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 Bar juon hallelujah. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ bar reiḷọk ñan jea ko ami. Jọteen in, jenaaj bōk vision offering. Im ñe kwaar miss-i Sunday eo ḷọk, im kiiō jibboñ, ekwe ej lōñ wōt iien ñan kwe. Kwe kwōj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bwe jen bōk vision offering. Hallelujah. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, kwō kōṇaan leḷọk ilo online ñan vision. Eñin wāween leḷọk. Ej pād ilo screen ṇe aṃ. Ilo ad itok im leḷọk ilo jọteen in. Praise God. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Amen. Ewōr jet ej encourage kōn naan eo en ba amen. Kate eok. Armej ro an Anij, kate eok. Ejjeḷọk bar iien reilikḷọk. Ejjeḷọk bar iien. Ta ko kwōj roñ, ta ko kwōj loi, ej iien ad ḷọk kate kōjro. Ebajeet, ewōr jeṃḷọkin aṃ kate eok. Ewōr reward ñan ro rej kate er. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kiiō ña ij jar kōn naan in aṃ kōm ar roñjake ilo jọteen in. Seal naan in ilo būruōm im kōmin mour kake ilo wiik in. Kōm ban ebbeer, kōm ban inepata. Kōnke ilo am ioon ta ko kōmij iooni, ewōr reward ilo jeṃḷọkin ta kein kōmij iooni. Ij kaṃṃoolol eok kōn naan in kwōj jiroñ kōm bwe Anij, ewōr reward ñan ro rej tiljek. Im ilo am tiljek, eñin kōtmāne eo ej pād ilo būruōm bwe kōmin jolōt mour indeeo. Kiiō ña ij jar kōn aolep pā kein repojak in kōṃṃani ilo jọteen in, ilo am itok bwe jen bōk, kōmin bōk vision offering. Ij kaṃṃoolol eok kōn armej rein rej tiljek im jutak likin vision in bwe kōmin maroñ in fulfill e vision in, Irooj Jisōs. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan rein rej tune in ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan aolep rein raar kobatok ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōjeraaṃṃan jiddik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan aolep rein rej pād ijin im rein rej tune in ilo jọteen in, kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs im aolep ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan